Azul Flawan, salam alaikum, bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. سقط نظرة في l'Assemblée Générale de la FAF. دنوغا الفكرة الشغال سوالين باللي الوهايم ce qui me prouve باللي c'est un pays d'hypocrite هم زوارو. Et deuxièmement, c'est un pays qui fonctionne sur aucune base. ما نظر sur le volet cas sportif نوريك الشغال vraiment اتوهم تفهم ضرامي لا بوزيسيون داكي ادنو غالي فيدامون نظرا في لي برونوستيك الماتش بوسيغ لا ليغ دي شامبيون دونك سوتراس لايك ما تابوني مال لاشين لا جياسكا راه يغالنا لي زونطرينمون ازكا راه يسعون دونك يقبون 2 جور دو روبو بور لي جوار بور بريباري الماتش كونتر بركان 2 جور دو روبو بصح ميريتي باسكو نوالا نهضروا في لاكوميلاسيون دي ماتش. Et Thora sur un petit peu plus de temps de récupérer ou plus de temps de préparer le match. De l'autre côté, Berkane il avait un match de championnat normalement. Je pense qu'il sera pas reporté inouï, mais tiens, on connaît reporté dans le match n'instaf et la période nit. Je fais اسمي دنا هضره في الماتش نستاف الند باللي نورمالمون نلعب الماتش نورمالمون نلعب خاطرك تيلي لو كانت نلعب يا لا بيريود نيت الا كثوره ديجا ويسعى ماتش دو روطار نسعو كان يوانا اون فوالا يورا موين دو لو جوي ثورا لا ليغ لا بروغراماسيون المان يوالا مدوار غور بيان سور المان مدوار يوالا غور ثورا كثوره مو توالي تبريباري هذه ولي من ماري بروغرامي لي ماتش باسكو كاين من دو ماتش دو ماتش دو روطار في لا فاز الي كفا بور توت لي كلوب سوا لا جياسكا لكو لي زيكيب كلاف لي كومبيتيسيون افريكان مكاري بروغرامي لي ماتش غيني il va faire une programmation catastrophique là je vous le dis à l'avance il va faire une programmation catastrophique et il va بالك nous programmer les deux matchs de coupe d'Afrique voilà on zara مش مي ثورا نولي le championnat d'un club امشي تيجيري ومشي يجيري لا فاز روتور نعطيك على نعطيك خير لي ماتش دو روتار se démerde شغليس نتيك زرا نمشي راه يخدم لا ليغ دي شامبيون ساغيني لي دو ماتش ريال مدريد كونتر ليفربول لكود مانشستر سيتي كونتر ليكيب دورتموند بون لو ريال ليفربول سي الماتش فاب الماتش شوك دو لا جورني ميم سي سيتي دورتموند انتيكي لها بون سي الفوتبول دو تري وقت الفوتبول دو تري او نيفو وين زعرا وين حملنا بالون ايفيدامون لا ليغ دي شامبيون يا با ميو تاكتيك لا فيتاس تكنيك كلشي لا دونك لو ريال مدريد كي تولى ريال مدريد دير ربح مي صباح كي صارت لا نوفيل بلي ميم فاران هادي لي ابسون باسكو يالك الكوفيد راموس ابسون فوالا راموس فاران لا ديفونس سونترال دو ريال مدريد سورتو سيرجيو راموس لو ريتورن ازار دونك هادي لي ماتش ديزيكيليبري ليفربول دون كوتي سي با لا غروس فيت اسكو ساكيني فاني طري بون مانيير مي اباري غليناك اباري دانتيك نسني سوفرين بوكو دو بليسور Donc tu vois une victoire du Real mais tu vois un match très serré de l'autre côté City Dortmund kif un match très serré une victoire de Manchester City mais un match très serré parce que Dortmund les contre-attaques à Londres زمان تخمن très mal زمان ils peuvent faire mal l'équipe Manchester City est-ce qu'elle débriefe les matchs ذي la quotidienne jusqu'à adna وثورة le sujet principal non connaissez bien sûr la FAF كاينين ماشي وديك كي تابعنا كو بالو يثمور ثقينينا كي بارل كود لا فاف كود زوتشيرو شو سينا بالماضي شو دي ريبوندي واقي انت ولي ميم دي شين دو تي في دو تيليفزيون خدم ماكينيس كي بروف لا مور du journalisme complètement يثمور ثقينا يا با دو journalisme ça n'existe pas تحوس ça n'existe pas ولا شيء bon انو غال ال 5 ماي 2019 ال 5 ماي 2019 تاع لا فيديو ذاكيني هضر في لاسامبلي جينيرال لا فافيك تو خدمن نهضر في لادوبطاسيون ليبرالون مورال فينانسيي 2019 تو عارف لا فيديو ياكيني ويذن تنوالي راه خلوت نوالي قطع ما تواليم امشيت لا سيتوياسيون ليبوك ني en 2019 ومشيت لا سيتوياسيون لا بيريود داكي en 2019 ريفوزين يشرف ملال دي اسيستي على لاسامبلي جينيرال لا فاف ترى وذي تون اني داس مكثي en 2019 ils ont refusé يشرف ملال دي اسيستي على لاسامبلي جينيرال غيني ريفوزي ناس ماشي ريفوزي ناس avec un papier لو كان ريفوزي ناس avec un papier وي السنين وساد باللي ما
il a le canon, une loi, une interdiction écrite par le président de la fédération, par un membre du bureau fédéral, non. Oui, on accepte ça, mais moi je refuse un président de club et le club de la GSK هذيك شميت بورتو بورتاي سو اساس là c'est complètement chaotique, c'est chaotique. C'est qu'est-ce l'Assemblée générale Thangaroth, ils ont donné les attestations des clubs professionnels et le président qui figure sous l'attestation net, c'est Chérif Millet. Donc il y a une certaine époque qui refusait de Sadik Cham et Thoura Djada Sadik Cham. Donc Thoura, je pense qu'à l'époque c'était un jeu plutôt politique ou médiatique, c'est-à-dire à l'intérieur des Sadik Cham. C'était une guerre psychologique les deux clans et tout. Zotchi Zaramokamik, mais Thoura Zotchi, il a perdu la bataille face à tous ses adversaires. Zotchi, il a la bataille contre les journalistes, parce que les journalistes doivent reconnaître. Il a la bataille contre les membres du bureau fédéral. Il a la bataille contre les présidents de club. Madadraf, les présidents de club, les présidents de club, beaucoup de présidents de club, ils s'en contre. Après 2020, hein, après le Covid, il y a beaucoup de problèmes du sein à la fédération. Et la seule lumière que ça a, c'est l'équipe nationale, c'est Belmadi. Mais il faut savoir que Nerti Teshali Verden, et Belmadi c'était le dernier choix, il a Liechtenstein. Donc ils auraient préféré Bouinde Majer, un mec sans aucun diplôme, sans aucune connaissance du football professionnel et de l'entraînement professionnel. De la préparation physique. Peut-être d'entraîner l'équipe nationale, c'était un cadeau de Marifa. Après, Belmadi par la pression populaire qui est Belmadi à la Dawet. Donc, Belmadi avec n'importe quel président il va réussir, il est champion. Oui, des votes non, le bilan financier et moral, c'est bien sûr, la GSK fait partie des votes non. Le bilan financier et moral, mais tu sais, la question du bilan financier et moral, les présidents, il y a beaucoup de présidents qui قارن l'Assemblée ou la loi. Alors qu'en 2019, nous sommes dans النتيجة نوهم مش adoptين نند باللي مش يسويوا الناس هادي يفغن ou la loi. هادي يفغن الدينين سويوا الناس هادي يفغن يتفوتي البيلون فينانسيي مورال نوهم نكون en 2019 ثورة en 2021 beaucoup de présidents كاين المادة 12 المادة 13 المادة 14 الجمعية العامة ليست قانونية ثقي non mon ami non أي قانونية الجمعية العامة قانونية quand ça vous arrange ماشي قانونية quand ça vous arrange pas ما تولم بلي non تولد بلي je parle de là du président Sawara, beaucoup de présidents, est-ce que la période quand ça les arrange? Oui, on assiste, on vote. Et regarde voter de bilan financier, oui et non. Il y a la période de 2019. L'Assemblée générale n'était pas légale. Elle n'était pas légale. Les États-Unis, en 2021, il y a un gros coup. Il y a beaucoup de présidents, il y a beaucoup de personnes du bureau fédéral. Il y a un gros coup qui se joue. C'est un coup politique une nouvelle fois. Donc il y a un gros coup qui se joue et donc il voit les cartes صراحة après ننكودي سرسنا ياحي président de la commission électorale et qui a radé avis ça part dans tous les sens voilà des incompétents qui gèrent le football, des incompétents qui gèrent les institutions. C'est tout à fait logique à نظر داكي mais je tiens à le dire que قانونية واتسادين هذا أسرسن n'importe اسمه أسرسن un président qui radie ماشي كان avis radie dans toutes les galaxies يا هذا des présidents ويا هذا تسوس من ويجي parce qu'on a vu نوالي تشحال يبردان ومازال نعاودة نوالي c'est aucun problème c'est juste que c'est les زعما la guerre médiatique ça marchait bien la fédération, ça marchait bien le football il est bien الجزائر ben non jamais ولا شي سيت زرب ثليوت الحاجة غورسن دي لا fédération le football de l'équipe nationale comme qui dit plusieurs fois كلشي l'équipe nationale. Donc, Rawa Amzchi, c'est la même chose. Rawa Amzchi, c'est le seul point positif et libérant, c'est le parcours de l'équipe nationale, soit en Coupe d'Afrique, soit en Coupe du Monde.
زي وما نولي لي دو بيلو يوني زعما يبا هذا دوزيام تور كوب دو موند يوني بكوب دافريك مي ما نهضر في الفوتبول كومون يزون ديفلوبي الفوتبول ما نولي لا ليغ كي كاتاستروفيك يا با فوتو كو يروح زتشينونا دياسن سا سري لا ميم شوز سا سري لا ميم استوار باسكو ننتيت اشحال يبردان سي لادوبطاسيون دو بروفيسيوناليزم 2010 ماشي كني قلقات سوا خدم ماشي كني قلقات الحو لي ستاتيو ماشي كني ود نغالد نظر بروشين مود نظر في البروفيسيونال تقدر خليك هضرنا في البروفيسيوناليزم ود نظر في البروفيسيوناليزم ماشي قلقه ديالي اون رياليتي و لو بلو غرو بروبليم لو بلو غرو سوجي فيفو هضرنا على لي ميديا اي سي لو سوجي لو بروميي سوجي كي بروف لو بروفيسيوناليزم كي بروف بلي بروفيسيوناليزم اكزيست سي لي دروات تيلي ولا شويه هضرنا في لي دروات تيلي ولا شويه هضرنا في لاسين كوم سي يسعنا المعنى انت سعنا مليح مليح المعنى مشى تسحو دان كلوب ما البرودوي زنوزو يدك ديسك شا ما يدري مان سي با بوسيبل مي بون دونك جو سوي بور لاسومبلي جينيرال لا غيني لا فافا نورمال اتن لا ليغال تعدي نورمال كاين عندنا قبل انا ورث منين